Donc ce soir, on aura deux textes en lecture. L'un que vous connaissez déjà peut-être, qui a été mis en scène, créé au Festival des Petites Formes à l'Atrium. Mais souvent, le texte joué et le texte dit, c'est une perception différente, donc on va entendre le texte. Et entendre le texte, c'est une manière d'être attentif, non plus seulement au jeu, à la mise en scène, mais à l'écriture de l'auteur ou de l'autrice. En l'occurrence, donc Danieli Francis, puisqu'il s'agit de son texte La Diablesse, qui sera normalement publié à la rentrée littéraire aux éditions Passage. Donc on l'aura vu sur scène, on l'aura entendu, et on le lira à la rentrée. Et puis le deuxième texte, Blackbird, de Magali Solignat et Charlotte Boimard. Et c'est le texte qui a eu le prix ETC Beaumarchais du meilleur texte francophone 2017. Donc deux textes, deux écritures, et on commence par La Diablesse. On dit que c'est une créature de nuit qui se manifeste en plein midi. Qu'elle apparaît seule dans les fêtes, au bord des routes ou des rivières. On dit que sa beauté envoûtante enflamme tous les désirs. On dit que c'est une séductrice redoutable qui enchaîne impitoyablement les hommes à son charme et les traîne dans son ombre jusqu'à leur perte, quelque part au fond d'une falaise. On dit que sous sa longue robe qui souligne voluptueusement ses courbes, elle cache un sabot. Malheur à celui qui le découvrira, il y perdrait son âme. Messieurs et dames, c'était un bourg seul au milieu d'une foule qui danse. Un homme qui pleurait sans larmes, qui riait sans joie, qui vivait sans cœur. Mais personne ne voyait ça, pas même lui. Et tout le monde s'en foutait pas mal, lui aussi. Ses deux yeux bien brillants étaient aveugles depuis bien longtemps, et son corps tout vivant était mort tout debout, sans qu'à aucun moment il ne ressente la moindre douleur. Il s'en foutait pas mal, je vous dis. Ce jour-là, notre homme avait chanté, dansé, juré sous les pluies de confettis, emporté par la vague colorée masquée costumée du carnaval, qui le soir venu l'avait rejeté comme un homme ivre sur des trottoirs de la ville en liesse. Mesdames et messieurs, c'était l'histoire d'un homme sirop. Sirop! C'est moi l'homme sirop. L'essayer, c'est le goûter, le savourer. Et le savourer, c'est déjà le regretter. Tu peux croquer la peau du monde, goûter les corps des hommes. Tu ne trouveras pas plus chaud, pas plus beau, pas plus cristal coco que ton homme, ma douce sirop. Sirop! Qui veut d'un homme doux comme sirop? Un homme sucre, un homme miel, un homme sucre à coco. Mon corps personnel n'a qu'une graine de sel, 1m80, 100% originel, car mon père était miel, ma mère caramel, et je suis né sous l'ombrelle d'un ciel cannelle, entre les deux mamelles d'une heure éternelle. Et attention, mesdames, donzelles et demoiselles pucelles, ma zone sensuelle est une rebelle au pouvoir surnaturel, manipulée avec précaution pour éviter l'explosion et jouir d'une consommation sans modération. Et j'ai faim. Faim d'une pucelle à dévorer en lamelles, faim de petits bonbons à me coller sur les papilles, faim d'une chair hibiscus à enrober sur mon sirop, faim d'un sucre de femme à dévorer, digérer, déféquer. Sirop! Homme doux à siroter, l'essayer c'est le goûter, le savourer, et le savourer c'est déjà le regretter. Messieurs et dames, c'est l'histoire d'un bouc seul, d'un bouc affamé qui ne voulait pas rester seul un soir de carnaval. Il avait dansé, gesticulé, hélé dans toutes les rues de la ville. Et bien que le cortège masqué s'était déjà éloigné, la solitude continuait à débouler en lui. Notre homme était là à regarder l'invisible, à arpenter les rues désertées, à siffler les silhouettes rebondies, à la recherche d'une donzelle solitaire à emporter avec lui. Et voilà que... Là, la voilà. Je vous dis que je la vois là. Sa lettre romantique, à la peau sapotille et la bouche mandarine. Là, à pleine narine déjà, je relis ses effluves. Là, effluves de filles en solitude, de filles en mal d'amour, de filles en mal d'envie. Là, voilà déjà que je salive.
Je salive et dégoupille, mes armes de séduction facile, je dégaine ma convoitise, et j'attaque la jolie fille. Bonsoir. Bonsoir. Un verre, Pourquoi pas? cocktail sirop zombie. L'éclat dans son regard, éclat de rire, éclat de voix, et elle me dit. Oui. Oh, trop facile. En homme utile, au bar, je me précipite et de mes doigts agiles exécute mon tour de magie. Abracadatouf! Petite goutte de fiel noyée dans un cocktail arc-en-ciel, piège tendu vers les lèvres de la demoiselle étalant un sourire éternel. Et je lui dis, tiens. Et elle boit. Sa bouche embrasse le verre froid et elle boit sensuellement, abondamment et lentement le quin droit, qui sans violence, dans un instant, renversera ses sens. Elle boit, tandis que je distille avec élégance le goutte à goutte divin de ma parole si beau dans le papillon de son oreille. Mais soudain, sa pupille pépite, palpite sous sa rétine, et bientôt vacille. Soudain la flamme de sa pupille agonise et mollement expire dans l'amande de son regard hagard. Soudain la belle, aux pupilles fanées titube, et s'affale dans mes bras de prince charmant, les paupières closes, le corps en hypnose. Cible renversée. Dors, princesse fruitée, dors de tout ton corps. J'ai fait de ton corps, mais pas de tes prunelles. Dors. Laisse-moi palper en poulpe impulsif ton corps pulpe de mangue, pulpe gourmande, pulpe des anges. Dors, poupée de sucre, de tes yeux d'or. J'ai fait de ton corps, mais pas de ta tendresse. Dors, car rien de mieux que ton corps absenté pour écouler mon fiel d'homme égaré. Dors, pas besoin que tu craques, que tu m'aimes, que tu frissonnes. Dors, ni que tu t'ouvres, que tu t'offres comme une fleur qui se donne. Dors, c'est moi sans remords qui décortique les corps de ton corps, sans ton accord te dévore de tout corps. Et m'évapore. Dors, candide princesse aux yeux d'étoiles, dors. Laisse-moi exercer en solo ma férocité phénoménale, envahir clandestinement ton anatomie horizontale. Laisse-moi partir en missionnaire, coloniser ton beau joyau et profaner comme un épi les constellations de ta peau. Dors, dors encore plus fort jusqu'à demain, jusqu'à l'aurore. Et quand au devant jour chantera l'oiseau qui périt, quand tu lèveras le rideau de tes paupières engourdies, moi, ton écube, ton dorlis, zombie de ta nuit, moi, le vagabond depuis longtemps, serais parti. Je serais reparti sans un geste, sans une caresse, évaporé sans te laisser la moindre adresse. Non, sans déverser dans ton dedans outragé la trace venimeuse de mon sirop empoisonné. Poison de mauvaise graine, poison comme une gangrène, sève larvaire qui en œuf d'évolution lunaire fera germer comme une déveine entre tes flancs amers, un fruit interdit, visage de nuit, fruit sans couronne, sans racine, sans héritage, poussé péniblement entre les hurlements de ta rage. Sirop, c'est moi l'homme sirop, sniper sans âme, jouisseur de femmes, planteur mal papaye de fruits orphelins, cloué à coups de rein dans des ventes cambriolées. À moi les dulcinés prêts à me faire sniffer, à moi les hibiscus prêts à me faire craquer, à moi toutes les poulettes prêtes à m'extasier, à moi toutes les gazelles prêtes à m'overdoser. Sirop, homme doux à dîner, homme sucre à prostituer, homme canne à intoxiquer, l'essayer, c'est l'heure. La femme masquée se plante devant lui. Eh bien ma princesse, tu ne dors pas? Attaque, surprise. Oh. La femme le saisit et l'embrasse puissamment, laissant l'homme stupéfait. Puis d'un geste, elle déclenche la musique, exécute une danse endiablée. Princesse audacieuse, princesse sulfureuse, tu vas voir où je rêve? Tu viens de me voler les lèvres. Tu danses comme une déesse, tu sais. J'ai vu flamber tes étincelles sous tes talons noirs. Quel est le petit nom qui t'honore, flamboyante princesse? Marianne, Caroline, non. Toi, ce soir, je parle que tu t'appelles Touloulou. Princesse Touloulou ou Lady Touloulou, si tu préfères. On joue les femmes mystères. Hein. C'est vrai, les Touloulous sont aussi cachotières que les crabes. Mais toi, ma princesse, tu n'es pas comme les autres, tu n'as pas de caché. De ton corps, je vois tout. Tout sur ton mystérieux visage. Tu es une vraie bombe anatomique, ma princesse. On te l'a déjà dit? Je ne suis pas une princesse. La femme tourne les talons. Oh, tu pars sans dire au revoir, tu es la reine des sauvages, ma parole, la reine des féroces. On aurait pu brocanter tranquillement deux petits mots causés ensemble et avaler un arc-en-ciel avant de te dire bye bye. Ou pas, tu peux rester avec moi si tu veux. Je suis sûr qu'on aurait pu s'entendre tous les deux, faire voltiger nos éclats de rire comme des confettis sous les chupons noirs de la nuit tropicale.
Sûr qu'on aurait pu faire papillonner nos yeux doux comme des pétafés dans le firmament de nos désirs. Tu ne crois pas? La femme continue à avancer en silence. Il se met au travers de sa route. Elle ne répond pas, mais quand la porte des lèvres d'une femme reste fermée comme ça, ce n'est pas qu'elle ne veut pas te répondre. Ce qu'elle veut en réalité, c'est que tu continues à lui douciner les oreilles. Oh, quand tu marches comme ça là devant moi, ouh, c'est un spectacle paradisiaque, un défilé aphrodisiaque qui rendrait le plus beau dormeur insomniaque. Ton corps est le paysage, chérie. Quand je te regarde, je voyage, je deviens nomade de ton corps panoramique. Imagine cela. Toi en moi en toi, corps dans corps, nos perles de sueur ruisselant sur les ailes fondues du temps, nos fièvres flamboyant les entrailles de la nuit, nos bouches enroulées après l'orage de nos cris. Embarquons, chérie, chevauchons vers le paradis. Commence par ôter ton masque, que je vois ton beau visage de lune. La femme continue d'avancer en silence. Arrête de garder ta langue seulement pour toi, chérie, ça me rend gourmand. Viens, mon sucre, viens que je te fasse fondre sur mes dents. La fête est loin déjà, personne pour nous surprendre entre les arbres. Enlève ton masque, on sera bien. La femme reste indifférente. Messieurs, entreprendre cette femme était raide, comme escalader la plus haute montagne à reculons. J'ai marché, tant marché, que j'ai fini par ramasser mes pas perdus pour les jeter devant moi et continuer à les piétiner. Et pendant tout ce temps-là, j'ai mastiqué ma parole inutile jusqu'à la désosser, sans qu'à aucun moment la bougresse sans cœur ne me lâche la moindre miette de mots. Et Red Tigresse, depuis un moment là, je te parle, mes paroles s'évaporent comme une fumée sur ta nuque. Je ne suis pas assez bien pour toi. Tu es là à marcher devant moi, à faire rouler tes fesses comme ça, sans rien dire, pas même une petite parole, pas même une politesse, pas même un juron couillon qui marche à l'arrière de ton train. C'est du mépris, oui, du mépris. Tu es une sacrée femelle de garce, de femme. L'homme repart. Mais ne reconnaissant pas les lieux, il revient sur ses pas, tente une autre direction, se trouve perdu. Il revient. Oh, où on est là? Je ne connais pas la route. Quelle direction je dois prendre? Oh, femme blanche, ma cabane n'est pas. Attends, qui a été chino, mais là. La nuit tombe soudain. Une énorme lune blanche troue le ciel noir. Surpris, l'homme constate que la femme est désormais immobile. Ils sont en pleine forêt. Et attends, qu'est-ce qui se passe là? Qu'est-ce qu'on fout ici? À l'instant, on était sur la route et maintenant... La ferme. Comment? Tu parles trop. Quoi, tu causes? Maintenant, déshabille-toi. Quoi? Ton costume, enlève. Et attends, Enlève. Non. J'ai dit, enlève. Je me déshabille si je veux. Pourquoi je t'ai emmené ici, d'après toi? Tu m'as emmené nulle part, c'est moi qui... Quoi? Tu m'as emmené ici exprès? Je te veux. Tu me veux. Depuis tout ce silence-là, tu me... Enlève. Bon, j'ai capté, là. Tu me chauffes, tu t'échappes, je te suis, tu me fuis, je te parle, tu m'ignores. Tout ça pour faire grimper ma température et m'attacher au fil du désir. Tu es chaude, toi, hein? Laisse-moi voir le volcan caché sous ta robe. N'approche pas. Combien tu me fais bouillir. Il n'est pas important. Sacrée coquine, hein, tu me striptease, c'est ça. Et toi, tu m'as caché derrière ton masque. Enlève-le, je veux te voir. Pas comme ça. Pourquoi? Nous sommes deux solitudes, debout sur la lune. Alors pourquoi tu te caches? Tu veux me donner ton corps sans ton visage? Je te veux d'abord. Tu me rends fou. Mais à trop souffler sur mon feu, tu risques de l'éteindre. Tu m'attires ici pour une raison, non? Ah non, fais pas ton intéressant. Encore? C'est ce que tu veux? Alors offre-toi pour mon plaisir. Totalement. Et toi, tu n'offres rien. Bizarre ton trip. Tu veux tout, tu donnes rien. Ce que tu cherches, tu vas finir par le trouver, femme en chaleur. C'est toi qui as trouvé ce que tu cherchais. Tu me provoques? Reviens où tu es. Seul au milieu de bois avec un chien fer en route. Ça pourrait très mal tourner, alors arrête de me provoquer. Tais-toi! Déshabille-toi. Et couche-toi là. Quel genre de femme tu es, toi, là? Une femelle à graines, c'est ça? Cette nouvelle race de femmes qui, sous prétexte d'égalité entre elle et lui, se croient tout perdu? Deviennent ennemis des hommes et vont jusqu'à les castrer pour se planter leurs graines entre les jambes comme un trophée de guerre? Mais quelle guerre, hein? Et pourquoi faire? Pourquoi vouloir vous mettre des graines entre les jambes puisqu'elles sont déjà bien accrochées entre les nôtres? Si tu veux que je me couche, toi, commence par te coucher. Tu me prends pour un jardin juste bon à planter? J'ai pas besoin de tes graines. Une provocatrice, c'est ce que tu es. Tu me refroidis. Je n'ai plus rien à faire ici. L'homme s'en va, se perd, revient sur ses pas, tente une nouvelle direction, revient. Ah,
Ces arbres se dressent comme des barreaux, me voilà pris. Sacrée femme folle, laisse-moi partir. Eh bien, prends ton chemin. Cette fille me prend pour un couillon. J'ai beau courir à gauche, beau courir à droite, beau monter et descendre. Tous ces chemins sans mêle me ramènent au même point. Hé, c'est toi qui m'as traîné jusqu'ici. Dis-moi par où je dois partir. Où tu vas, Timal? La nuit commence tout juste à blanchir. Un kidnapping, c'est un kidnapping. Tu me kidnappes là, hein? C'est ce que tu es en train de faire. Au secours, à moi, je suis prisonnier. C'est toi qui m'as suivi sans forcer. Toi qui as coulé tes paroles si roses sous le fil de mes pas. D'accord, mais maintenant je veux retirer mes pieds de là, retourner là-bas, me tirer de ce chemin de chien errant. Pas comme ça. Comment pas comme ça? Trouve d'abord le passage. Le passage? Quel passage? Celui que tu dois traverser pour démêler ta route. Elle recommence. Seul ce passage te conduira d'où tu viens. D'où je viens? C'est exactement là où je veux aller maintenant. Laisse-moi passer. Pas comme ça. Tonnerre, qui m'a envoyé cette débiellée? Elle est là, me dérobiner la cervelle. Me voilà pris à présent, pris sur un soleil de minuit, en plein milieu de ces arbres, verticaux, bandés jusqu'à la face sombre du ciel. Ouais! À quel moment on a marché tout ça au point d'avaler tous ces chemins? Il faut que je trouve le moyen de me déprendre de cette situation. La femme défait ses vêtements rouges. Hé, qu'est-ce que tu fais là? Non, mais qu'est-ce que tu fais? Ce n'est pas toi qui voulais explorer mon paysage. Je ne veux plus. Non, je ne veux plus. C'est ce que j'ai dit tout à l'heure, mais je ne veux plus. Tu ne peux pas ravaler ce que tu as dit. Oui, mais d'accord, j'avais l'esprit chaud, tu comprends, l'alcool, l'ambiance, bacchanal, confetti de chair de femme. Je t'ai suivi comme un chien fou, mais j'ai bêtisé. La fièvre de la fête a fait ma langue départée. Tu ne pèses pas tes mots avant de les sortir de ta bouche. Si ta parole d'homme n'a pas de valeur, c'est que tu ne vaux rien. Hé, c'est pas une raison pour me dérespecter, hein. Faut pas te laisser aller. Tu ne vaux pas mieux, sacrée chienne de femme. C'est toi qui es venu rouler ton arrière-train sur mon nez, toi qui m'as chauffé, toi qui veux me déshabiller sans préliminaire. À présent, tu dis que c'est moi qui n'ai pas de valeur. Eh bien, tu n'as qu'à t'allonger là, toute masquée que tu es, je vais te montrer si je n'ai pas de valeur. Quoi? 10 centimètres? 10 centimètres. Tu mesures ta valeur à 10 centimètres de partie chatouilleuse? Non, frère, au moins 20 centimètres. Ta fameuse zone sensuelle surnaturelle. Couche-toi là, je te dis, tu vas mourir. Tu ne me fais rien boire avant? Quoi? Ton poison arc-en-ciel. Pas besoin, je te colorer la gueule sur les racines. Pour me braquer comme elles toutes? Pour noyer tes pupilles entre les feuilles. Petit mal. Je te casserai le rein, déroberai ton joyau, et je te laisserai dérailler au petit matin. Triste sirop. Oui, sirop, c'est moi l'homme sirop. J'ai de l'honneur, de la valeur et toute ma vigueur. Et mes 20 centimètres te feront perdre la parole. Je plierai ton corps de majorité docile. Je planterai mes dents dans ta chair rouge piment. Et je briserai tes manières de Spartacus pour coloniser contre ton gré ton utérus. Oui, sirop, c'est moi l'homme sirop. J'ai de la valeur, de la vigueur et tout mon honneur. Et le venin acide qui incendie les reins fera fleurir entre tes roches volcans les fruits illégitimes de mon amertume. Que vaut un homme sucré? Que vaut un homme masqué, un homme frustré, homme sinistré? Que vaut un homme menteur? Que vaut un homme horreur, un homme violeur, un homme malheur? Que vaut un homme ravage? Que vaut homme sans visage, homme sans rivage, homme sans ancrage? Que vaut un homme désert? Que vaut un homme chimère, un homme cœur sec, un homme sans graine? Oh, attention! Triste fanfaron! Tu te prends pour un chasseur? Les vrais chasseurs savent fixer leur proie dans les yeux et trembler avec elle, l'espace d'un silence. Tais-toi! Non! Toi, tu es un braqueur. Tu braques le ventre des femmes. Tu prends parce que tu n'as rien à donner. Tu es vide. Ta bouche est pleine de mots, mais tes yeux sont déserts, comme ton existence désert. Tu ne sais pas pourquoi tu vis. Tu sèmes ton néant dans le ventre des femmes par peur de disparaître. Mais tu n'es pas, tu n'es rien, tu es vide. Tais-toi! Nous ne sommes pas d'éternelles victimes romantiques. Pas vos anges, pas vos saints, pas vos prostituées. Nous ne sommes pas pauvres princesses à délivrer. Pas vos garces, pas vos monstres objets infériorisés. Nous ne sommes pas cutérus à enfanter. Ni trophée, ni poupée, ni propriété privée. Et toi, t'as qui, toi? Tout, sauf ta poule. Alors enlève ton costume d'homme à plumes. Ose l'enlever. Femme insolente, je vais t'écraser la gueule. Fou de rage, l'homme se précipite vers elle. D'un geste, la femme le fait tomber et pose un pied sur sa poitrine. Attends, je rêve, cette femme... Mon nom. Quoi? Dis-moi quel est mon nom. Ton nom? Oui, Mais je ne te connais pas. tu me connais. Moi, je te connais. Tu veux dire que toi et moi, on a des... Mon nom. Tania, Laura, Mirella, Nadia, Rika, Lala. Cherche encore. Virginie, Sylvie, Magali, Stéphanie, Lily, je ne sais pas, moi. Mon nom mystère. Je veux mon nom savane. Donne-moi mon nom de femme sauvage. Je ne fréquente pas de femmes sauvages.
Alors tu resteras ici, piégé avec moi dans ce 4 chemins sans issue. Mais comment veux-tu que je connaisse ton nom? Tu caches ton visage derrière un masque. Que vaut une femme masquée? Retourne-toi maintenant. Laisse-moi voir ta sale gueule de femme sauvage. Elle se retourne et lève lentement ses vêtements, laissant apparaître un sabot. L'homme est pris de panique. Où tu rampes comme ça, Timal? Arrière, allez-vous-en, allez-vous-en. Trop tard, je t'ai déjà kidnappé. J'ai dit arrière, 3 quoi de protection, 3 quoi de conjuration. Dis-moi qui je suis, donne-moi mon nom, prononce-le-moi. Non, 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 tu es celle dont on ne doit jamais prononcer le nom. Alors tu sais qui je suis? Arrière. Dis mon nom, dis-le. Jamais. Comment? Où sont passées tes graines sirupeuses de Superman? Protection arrière, j'ai dit. Tu ne sais pas affronter ta père? Arrière, arrière. Aie le courage de prononcer mon nom, tonnerre, ou que la foudre te fende en deux. Diablesse, diablesse, ton nom, tu es la diablesse. Tes lèvres m'ont convoqué. Maintenant, tu es à moi. D'un geste, la diablesse éteint la lune, qui devient noire sur un ciel blanc. Diablesse, c'est ainsi que l'on m'appelle. Diablesse comme ogresse, comme tigresse, comme vengeresse. Diablesse, c'est ainsi que l'on me nomme. Diablesse comme Amazone, comme démon, comme phéromone. Femme sorcière aux yeux de braise. Rapace nocturne rugie par la lune noire. J'enfonce mes griffes aiguisées dans la chair sauvage de tes désirs dissimulés. Vénus noire aux mystérieuses lèvres, succube cannibale de ton sommeil, je mastique sous mes crocs acérés la sève secrète de tes fantasmes inavoués. Diablesse, c'est ainsi que l'on m'appelle. Diablesse comme adultère, comme poudrière, comme millénaire. Diablesse, c'est ainsi que l'on me nomme. Diablesse comme Lilith, Carmen Kali, comme Erzulie. Et si tu as la hardiesse de suivre le rebondi de mes fesses, en quête d'une promesse libertine de tendresse, si tu es un homme chien obsédé par un désir obscène qui veut décrocher ma lune pour l'épingler à ton palmarès, si tu souhaites me renverser, te déverser avant de t'éclipser, pour faire triompher ton orgueil de mal testiculé, sache bien que c'est moi qui invisiblement t'attache, moi qui te promène dans un vertige halluciné, tel un bois-bois manipulé au carnaval de toi-même. Diablesse, c'est ainsi que l'on m'appelle. Diablesse comme femelle, comme rebelle, comme cruelle. Diablesse, c'est ainsi que l'on me nomme. Diablesse comme sauvage, implacable, femme, animal. Diablesse. 3 fois tes lèvres ont formulé mon nom. Alors me voilà, verticale, devant la graine de tes yeux. Je t'en supplie, diablesse, laisse-moi partir. Tu me convoques, et maintenant tu te défiles. Je ne cherchais pas une femme comme toi. Comme moi. Un monstre qui attire les hommes pour les dévorer. Quoi de mieux face à un monstre dévoreur de femmes? Non, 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 ne jongle pas avec les mots diablesse. Toi, tu les dévores vraiment. On dit qu'on les retrouve morts ou démembrés au fond d'une falaise, ou mystérieusement évaporés. Et pour les plus chanceux, que tu leur arraches le fil de la cervelle. Moi, je n'ai jamais tué personne. Toi, tu es un monstre, un vrai monstre. Il y a longtemps que je n'apparais plus parmi les hommes. Ils m'avaient relégué dans le plus bas caniveau de leurs fantasmes les plus sombres. J'étais trop désirable, mais trop indomptable, donc trop monstrueuse. Mais si aujourd'hui je suis sortie de la nuit, c'est parce que tu m'as cherché dans les fanges de ta peur. Alors, qu'est-ce que tu veux? Je ne veux rien. Tout ce que je veux, c'est sortir d'ici. Personne ne prend congé de moi sans avoir sacrifié quelque chose. Tous ceux qui ont manqué à cette règle ont eu la nuque brisée. Tonnerre qui m'a envoyé sur cette démone. Quel couillon je suis! L'aiguille de ta boussole s'affole si facilement devant un dé hanché bien balancé. Jamais capture ne m'a été aussi aisée. Tu m'as hypnotisé? Oui, hypnotisé. Je ne devais plus être moi-même. Au contraire, tu étais exactement toi-même. Tout le monde sait que tu es femme serpent, une charmeuse qui envoûte les hommes et qui les désarme. Tu as pris possession de moi, tu m'as aveuglé. Et c'est pourquoi tu trembles. Non, si je tremble, c'est parce que j'ai froid. Mensonge! La peur fait trembler tes membres virils. Je n'ai pas peur, qu'est-ce que tu crois? C'est pas une vieille sorcière comme toi qui va me... Non, ne m'approche pas.
Pourquoi tu traînais ton sabot maudit jusqu'à moi? Qu'est-ce que tu me veux au juste? Écarte-toi de ma route, femme chimère, aucune crevée dans la fange de ton huissard vierge, femme animale, femme chienne, femme cheval, tu as le diable dans ton corps. Non, tu es le diable, le peut-être une raclure de femme infidèle comme toi. Sacrée femme sale, tu n'es qu'un monstre à poil, à sang et à sabot. Une femme catée en sexe fétide qui chevauche les hommes pour mieux les engloutir entre ses cuisses. Tu défigures le monde femelle, maudite défigure les hommes. Arrête de me défier de ton regard plein de flammes. Tu veux me dévorer, moi aussi. Qu'est-ce que tu crois? Embrasse-moi. Embrasse-moi. Il faut que je me réveille, cette femme est un cauchemar. Embrasse-moi. Ce ciel est irréel. Réveillez-moi. Tu veux quitter cette place sans que je t'arrache la cervelle? Oui, j'y compte bien. Alors, tu dois me donner un baiser. Tu m'as déjà volé un baiser tout à l'heure, ça devrait suffire. Ta bouche est un incendie, mais lèvres s'en souviennent encore. Non, je ne veux pas. Cette fois, c'est à toi de me donner un baiser. Je ne te le volerai pas. Donne-le-moi. Jamais, jamais de la vie, jamais, jamais. Regarde-moi. Arrête, tes yeux. Donne-le-moi. Arrête, tes yeux me dévorent. Approche. Embrasse-moi. Non, Laisse mes lèvres incendier ta peur. Non, je ne peux pas. L'homme est attiré malgré lui. Approche. Laisse-moi faire flamber ta marionnette d'homme pacotille. Viens. Laisse la langue de mes flammes dévorer ton masque grotesque d'homme bacchanal. J'ai tellement froid. Viens. Embrasse la brûlure de mes lèvres. Retire tes vêtements à plumes. Avance encore. Laisse se consumer ta peau d'homme travesti. Viens. Laisse mon feu mordre jusqu'à l'os la cuirasse de tes mensonges. Approche encore un peu. Approche! Que mes lèvres embrasent ton abîme. Irrésistiblement, l'homme embrasse la diablesse. Soudain pris de suffocation, l'homme lutte avec son masque. Dans un nuage sonore, des voix s'élèvent, fusent et s'invectivent de partout. Ton papa est un dorlis! Comment? Tu laisses une femme te commander? Un homme sans visage qui possède les femmes dans leur sommeil! Un homme d'honneur! Ton père n'a pas de corps, pas de nom, pas de visage! Arrête de pleurer comme une fillette! Comment ça? Comment ça, j'arrive pas à la gérer? Une poule ne chante pas devant un coq! En zoologie, le mâle dominant est l'individu d'un groupe d'animaux que les autres membres suivent, auxquels ils obéissent et se soumettent. Redis-nous en Mahomet! J'ai pas besoin d'homme, t'as pas besoin de papa! Et ne laisse pas cette femme te castrer. Vaval, t'as qu'à appeler ton papa. Vaval? Faut lui montrer qui de vous deux est le sexe fort. Le roi des marionnettes du carnaval. Qui de vous deux pisse le plus loin? Chaque année, il plante des femmes et récolte de la marmaille. Tu es un fils sans couronne, sans héritage. Une femme, faut savoir la combler, mec. Ouais. Méfie-toi. Femme qui désire est un vampire. La femme est la porte par où le démon est entré dans le monde. Femme qui séduit est une diablesse. L'homme qui n'a pas été créé à cause de la femme. L'homme n'a pas été créé à cause de la femme. Tendez-moi toutes ces pécheresses. Mais la femme a été créée à cause de l'homme. Excisez ces dévergondés. Excisez-les. Les hommes produisent, les femmes reproduisent. Lapidez-moi ces insoumises. Ton papa, ta maman l'a dévoré. Une nuit noire, au petit matin de sa vie, un homme boit, glisse, culbute et chute dans une flaque de sirop et se retrouve debout, la tête en bas, noyé dans un arc-en-ciel. Et c'est avec une grande tristesse remplie d'allégresse que l'homme Vaval se découvre mort. Mort? Il est mort. L'homme objet, l'homme à femme, sans maman, sans papa, sans enfant. Mort.
l'homme perdu, l'homme aveugle sans cœur et sans visage, mort. L'homme conquête, l'homme mensonge, l'homme coq chien de vermine, mort. Laisse derrière lui une farandole éplorée de poupées à tétés délaissées, une ribambelle d'enfants sans papa, Yishtero, nés à coups de braguettes tragiques, une avalanche de plumes, de balles perdues, de paroles doucinées, de pubis défollementés. Depuis sa disparition brutale, un silence infini rugit en lui. Et pour la première fois, depuis le nan-nan d'une éternité, il sent dans sa poitrine doucement éclore le boum-boum de son cœur. Boum-boum, boum-boum, boum-boum. Mesdames et messieurs, la société, l'assemblée, la compagnie, à cette heure nostalgique où la nuit se love au creux du petit jour, il était une fois, 2 fois, 3 fois, une infinité de fois, un homme debout, à côté de son corps trépassé. La diablesse allume un grand feu. L'homme y jette son masque. On déroque avec nous, ferme la peau des yeux, on essaie à fond cœur, en ligne cassée, pense à trouver soleil, serré en fond l'ennui, ni ça ou qu'à garder sans Jean, ouais, la vérité nous mêlée. Ni ça comprend nous, ouais, c'est pas ça pourquoi. Ni ça comprend pourtant, sans page en main comprend. Ni ça comprend nous ni, qu'à mettre au tout ni ça au cavaler, ni l'angouze à cabler ou mêler. Ouvert, fin main, ouvert et puis fin main. Ça qui fait main ouvert, ça qui tout bout tombé, ça qui éteint éclairé. Lumière, lumière éclairée, chemin, dépaillé tout chemin chien, rondi, dérondi les 4 chemins, avec décalé 3, 5, 7 belles soleils l'ennui. 3 longs sons de conque, 3 chemins se dégagent. Le ciel blême décompte ses étoiles. Diablesse, belle diablesse, tu n'es pas sorcière mais magicienne, tes lèvres m'ont fait renaître. Tu n'as fait qu'embrasser ton courage. Le petit coq est mort. Et maintenant le jour se lève. Ma route se libère, je peux retrouver mes pas. Pars à présent. Voyage plus loin que l'horizon. Et toi, Moi, tu restes là. mon royaume c'est ici. Et moi, retour à la case asphalte. Tu es libre. Alors on se dit adieu. Sauf si tu rêves d'un autre tête-à-tête avec la diablesse. Alors adieu. Il part. Un temps. Il revient sur ses pas. Mais je n'ai plus peur. Je n'ai plus de raison de fuir. C'est que tu as trouvé la dernière clé de ton passage. Le 4e chemin s'éclaire. L'homme s'assied, le contemple. Mais pourquoi une diablesse? Pourquoi une femme aussi belle doit-elle traîner une jambe aussi laide? C'est vrai que ton cerveau doit avoir honte de boiter auprès de si jolis pieds, et ton joli pied enragé de quoi habiter avec un vilain sadique. Je suis une femme parfaitement imparfaite. Je vois ça. Mais ça te plaît de marcher comme ça en déséquilibre? Avant, quand le diable était un petit garçon, avant, je vivais parmi les autres. Je vivais parmi celles et ceux qui marchent droit et posent chacun de leurs pas dans l'empreinte de ceux qui les ont précédés sur la longue route. J'ai longtemps marché auprès d'eux, sur les chemins piétinés soleil après soleil, lune après lune, sillonnant le ventre de la terre de chemins, de circuits, de voyages. Je vivais parmi celles et ceux qui enracinent leurs pieds dans le ventre de la terre pour ériger leur totem et leur cathédrale. Un matin engourdi,
où le soleil se débattait parmi les nuages, j'ai écarté mes pas. Écarté mes pas de cette route millénaire pour atterrir à pieds joints sur la terre sauvage. Ce morceau de poudre tiède sentait bon l'évasion. Non pas la conquête, mais l'évasion vers la face inconnue du monde. Alors, je me suis mise à danser. Danser librement, comme un papillon ivre parmi les fleurs sauvages. Danser cette terre infinie. Mais les autres m'ont vu. Ont crié mon nom pour m'avertir d'un danger. Hurlé contre mon audacieuse escapade. Ordonné que je revienne poser les pieds sur la bonne route, celle creusée depuis des lustres par ceux qui les ont précédés. Mais j'ai continué à danser. Je devenais si belle, si légère, si lumineuse. Les autres ont eu beau vociférer contre ma rébellion et maudire ma danse étrange. J'ai chevauché le parfum de cette terre sauvage jusqu'au bleu éclatant du ciel. Ils ont crié au blasphème, m'ont traité de sorcière, ont rassemblé en boule leurs cris amers pour les jeter contre moi. Je devais avorter cette danse indécente et conformer mes pas à un rythme binaire convenable. Alors, ils m'ont infligé une malédiction pour entraver la danse de mes pas sauvages. Un sabot lourd pour me planter au sol, m'enlaidir à tout jamais et m'interdire de marcher droit parmi les autres. Ils m'ont saboté. Mais ma danse est indomptable. Ce sabot est ma part sauvage. Sauvagerie redoutable pour un peuple arpenteur de chemins tout tracés. Mon pied et mon sabot sont ce que je suis. Femme, sauvage. Femme et sauvage. Femme sauvage? Je ne connaissais pas cette race de femme. Je suis fille d'une éclipse. Deux mondes injoignables cohabitent en moi. Le jour et la nuit. Le visible et l'invisible. J'habite la pointe du crépuscule. Pour me rencontrer, il faut savoir funambuler sur la charnière du temps. Nous avions rendez-vous sous un ciel irréel à la croisée de ces chemins terrifiants. Tu y vois plus clair. Les étoiles s'effacent une à une. Homme Sirop, il faut partir. Homme, appelle-moi homme. Alors, adieu. Adieu. Homme. Il revient. Tu m'as épargné, tu ne m'as pas dévoré ni arraché la cervelle. Pourtant, je suis un monstre avec les femmes. Tu as toutes les raisons de te venger. Je ne cherche pas à me venger des hommes. Je cherche seulement à les dérouter. Leur faire quitter leur totem consacré, arracher leur écorce trop étroite, marronner dans leur sous-bois pour les initier à la nudité et au silence. Et qu'ils retrouvent le désir d'eux-mêmes dans le pouls sauvage qui bat sous leur peau. L'homme pleure. Belle diablesse, c'est comme un feu sacré qui palpite en moi. Jamais je n'ai autant désiré. Ce feu-là, je ne le connaissais pas. Mon cœur a changé. Je n'ai plus peur de toi. La femme lui prend le visage et baise ses larmes. Alors, ne m'appelle plus diablesse. Appelle-moi femme. Femme, tu n'es pas la femme que je cherchais. Tu es celle que j'ai trouvée. Les femmes sauvages sont plus nombreuses que tu crois. Mais toi, tu n'es pas comme les autres. Tu n'es pas non plus homme comme les autres. Mais je n'ai jamais su comment aimer. Aime-toi tel que tu es. Aime-moi tel que je suis. Ne nous effaçons pas l'un dans l'autre. Explorons nos deux paysages, nos deux territoires, sans nous coloniser. Cheminons corps contre corps, sans nous cannibaliser. Leurs corps fusionnent. Noir. Un drame familial s'est déroulé hier soir vers 23h30 à Dampierre sur le territoire de la ville du Gosier.
Suite à une vive altercation, un homme, un père, a tiré sur son fils. Le jeune homme, 18 ans, touché à l'abdomen, est mort. L'homme a été placé en garde à vue. C'est l'histoire de Roméo, dit Blackbird, une semaine avant ses 18 ans. Il avait décidé de s'appeler Blackbird, Roméo, en écoutant la chanson des Beatles. Lui-même, auteur et interprète de dancehall lui-même. Ses parents s'étaient rencontrés à Cuba, immédiatement amoureux, surtout elle. Lui avait fait des promesses d'amour éternel. Roméo, dit Blackbird, se pointa 9 mois après. Sa mère était gynécologue obstétricienne et elle l'aimait tellement. Son père, la première fois qu'il l'avait croisé, il avait 16 ans. C'était à l'aéroport Aimé Césaire de Fort-de-France. Il ne l'avait pas revu depuis, mais il lui souhaitait la nouvelle année, chaque année, sur WhatsApp. Tous les soirs, Roméo, dit Blackbird, écoutait Béranger, dit son père, dans D'Irrespect sur Énergie. Une semaine avant ses 18 ans, il décida de venir vivre chez son père pour la première fois. Béranger, son père, en direct sur Énergie. Allez, on jette l'eau du bébé, le bébé avec. Papa est là, vous êtes dans D'Irrespect. Allez, on a 2 heures à tuer ensemble. Allez, sortez vous les doigts. Aujourd'hui, j'ai envie de bander. Allez, Jim Morrison vient, ça veut dire la fin pour les connards. D'Irrespect. Zach, le meilleur ami de Blackbird, en plein service chez McDo. Je vous mets une grande frite avec le Mac, le Big Mac. Qu'est-ce que t'as foutu, gros? Le flic. Oui, et un Maxi Coca. On a un ordre ce soir au poste. Béranger d'énergie. Ah, je le connais, je suis pote avec son fils. Ah, bah plus maintenant, hein. Il l'a zigouillé. Un père, ça sert à rien, frère. Un père, c'est juste une giclette. Ouais, sauce barbecue, ouais, avec les frites, hein, il adore ça. Qu'est-ce que t'as foutu, gros? Monsieur. Ouh. C'est pas parce qu'il a baisé ta mère pendant 6 mois que ça fait de lui ton père. Hein. Madame, s'il vous plaît, là. Il bug le gosse, là. Moi, je suis un enfant braguette, frère. Mon père, c'est juste une giclette. Hé. Oh. Ouais, c'est le deal. Une giclette, bim, une pluie d'alloc. Au moins, les choses, elles sont claires. Bon, appelez-moi l'employé du mois, là, s'il vous plaît. Pas de sentiments, frère. Ton père, c'est l'État, hein? Bon, et dépêchez-vous, là. Il y a un paquet de fans devant le commissariat ce soir. On doit tout gérer. C'est comme avec les meufs. Faut que les deux, ils aient envie. Ton père, il avait pas envie. Ton père, il t'aimait pas. Qu'est-ce que t'as foutu, gros? Comme il dit Marivaux dans le jeu de l'amour et du hasard, on peut pas forcer quelqu'un à nous aimer. Il a jamais voulu que tu l'appelles papa, il trouvait que ça faisait vieux con. Moi je savais que ça allait pas le faire. Personne suivante. Sur Facebook, Blackbird a Zach, son meilleur ami. Mon père, il a une piscine en forme de guitare, mon père. Sa baraque, je suis sûr qu'elle se range toute seule. Sur Facebook, Blackbird a sa mère. Bien arrivé, tu peux me faire le virement de 200 €. Sur Facebook, Blackbird a Zach. Tellement choqué de me voir, il se rappelait plus de mon prénom. Normal, il venait de se lever, il avait la tête dans le cul. Sur Facebook, Blackbird a sa mère. Je t'aime, je sens que ça peut faire. Sur Facebook, Blackbird a Zach. Et frère, il est un homme studio, Ben ouais, quand dans le showbiz, t'as plus de problème, ta vie elle est belle, j'ai bien fait de venir. T'as que des fringues de marque, des lunettes Lacoste, t'es riche, t'es beau, tu sors avec plein de meufs, t'as la voiture de James Bond, t'as une carabine de compète accrochée au mur, tu peux donner de l'argent à Haïti, tu peux faire construire une école en Afrique, t'as une maison à Saint-Barth, t'as une piscine en forme de guitare, tu peux même acheter un bébé philippin sur Amazon. Lol. Mon père, je suis sûr qu'il ne fait plus jamais ses courses quand il a faim, il a juste à ouvrir la bouche, et de la chance, sans que ça va le faire. Le flic, le meilleur ami de Béranger. Un poteau, c'est pour la vie. Je te lâcherai pas, mon pote. Je suis le premier qui l'a appelé. Attention, hein, il n'a pas appelé au commissariat. Hein. Il a appelé direct sur le GSM. Normalement, j'ai pas le droit aux appels perso hein, pendant le service. Mais là, c'était le poteau, j'ai décroché. J'ai fait une connerie. Ramène-toi Fissa, qu'il m'a dit. Ça sent le roussi, je me suis dit. Bim, j'ai sauté sur ma moto. On fait de la moto ensemble le dimanche avec Béranger. On est tout un groupe de motards. C'est ma famille. Yeah, il aurait pu appeler Bob ou Jean-Pierre. Hein. Ah bah c'est moi qui l'ai appelé. Ça se commence pas. Ouais, c'est mon poteau, quoi. Après, je dis pas. Je
travaille à la police, il connaît ma manière de procéder. Je l'ai toujours couvert. Quand je suis arrivé sur zone, j'ai compris qu'on n'en était plus au roussi. Que c'était bien cramé. Il était dans la merde, mon copain. Il m'a dit, j'ai déconné, le coup il est parti tout seul. Il a mis la main sur l'épaule, j'ai cherché son regard, il avait les yeux colères, il n'était pas redescendu. Je lui ai dit, culpabilise pas, grand, ça arrive à tout le monde de perdre ses moyens. Alors maintenant tu me laisses gérer, hein? Là tu ressembles à rien, mec. Tu te mets un coup de peigne, hein? Allez, file-moi ton t-shirt, je vais le mettre dans mon coffre. Putain, mais il y a du sang partout. Je savais que ça allait se finir comme ça. Le mob, c'était pas un méchant, mais il respectait rien. Il y en a plein des comme ça. Ils se prennent pour des stars alors qu'ils viennent de naître. Ça, faut pas chercher, hein. C'est la télé, là. Moi, avec mon gosse, j'ai pas de problème. Il a compris les règles très tôt. Sa mère, je l'ai briefé. Il s'est barré il y a 5 ans avec les gosses. Aujourd'hui, il a 5 ans. Je préfère pas le voir pour pas m'attacher. Ouais, on va pas se mentir. Les mômes, c'est un nid à emmerde. Bruit de clé dans la serrure. Il est 3h30 du matin, Béranger rentre chez lui. Comme tous les soirs, son visage est allongé par le rhum, modifié par la feuille de cannabis et bleuté par une bagarre de principe. Comme tous les soirs, ses bottes lui résistent. Comme tous les soirs, sa veste de moto loupe le porte-manteau. Comme tous les soirs, il tombe dans les escaliers, se cogne et gueule. Sur Facebook, Blackbird a Zoé, son amoureuse. Il vient juste de rentrer. Il a tout pété dans la baraque. J'ai cru qu'il y avait un tremblement de terre. J'ai le cœur qui bat 2000. Tu dors? T'es habillé comment? T'as écouté l'émission ce soir? Béranger en direct sur Énergie. Et debout les morts, papa est là, vous êtes dans d'irrespect. Je vous le dis tout de suite, ce soir je suis à l'étroit dans mon slip. Alors la première qui m'appelle, je lui casse ses petites pattes arrière, c'est d'irrespect. Eh bonjour Priscilla, c'est interdit de s'appeler comme ça, alors c'est quoi ta question à la con? Je comprends rien. Est-ce que ça mérite la tôle d'être témoin d'un meurtre sans bouger? Meurtre, putain, mais ils n'ont que ce mot-là à la bouche, les jeunes, on en voit tous des meurtres. Moi aussi, j'ai vu un meurtre. Géraldine du Standard, pas plus tard que tout à l'heure, elle a vu un mec qui s'est fait fumer à l'arrêt du bus. Bah, on n'a pas fait un herpès. Allez, jingle, pub, allez, envoie la purée, Tony. Allô? Alors, Priscilla, c'est quoi? T'as été témoin d'un meurtre? Déjà décline, tu l'as pas tué, ensuite t'es pas morte, ta mère elle est tranquille, elle est où le problème alors? Ah ouais, t'as pas bougé du tout, pas même le petit doigt, mais merde, ah, passive quoi, t'es du genre à faire la planche jolie, toi, bon, je te dis la net, t'es mal barre. Maintenant que les caméras de surveillance, ils arrivent à t'accuser d'un truc, t'as même pas fait, c'est comme avec les radars. Bon, ton histoire... Elle est pourrie, Priscilla, tu m'as fait débander. Fuck you, Lily Allen. Hop là, vous êtes sur d'irrespect. Non, mais bientôt, on va devoir aller acheter nos paquets de clopes avec des gilets pare-balles, avec des cons. La femme de ménage de Béranger. J'aime quand c'est propre. J'aime nettoyer. Quand ça brille, je suis contente. J'aime les défis. Plus c'est sale, plus je me sens vivante. À 7h du matin, quand je pousse la porte de chez Béranger, en voyant l'état du salon, je sais précisément, mon petit péché mignon, c'est les produits d'entretien. Béranger, je le connais depuis qu'il est tout petit. Il y a des femmes qui collectionnent les chaussures et les sacs. Moi, c'est les produits d'entretien. Je le considère comme mon fils. Il y en a partout chez moi. Dans les placards, sous les lits, au-dessus des armoires, dans la bibliothèque, dans le réfrigérateur. Mon frère, il m'a même posé des étagères dimanche soir pour que je puisse en stocker d'autres dans le salon. J'ai le don de faire disparaître les tâches les plus tenaces. Et avec Béranger, je suis accro à la nouveauté. J'adore dénicher la perle rare. Je change de produit tous les jours. Quand il y a des promos, je ne me contrôle plus. Ah, Béranger, il est généreux, je ne me plains pas. J'ai pas un salaire mirobolant, mais je suis heureuse. De toute façon, j'ai pas le goût du luxe. C'est lui, chez lui, c'est un peu ma deuxième maison. Les gens, ils me demandent souvent si je suis femme de ménage parce que j'aime les produits d'entretien, ou bien si j'aime les produits d'entretien parce que je suis femme de ménage. Je ne sais pas répondre à cette question, tout ce que je sais, c'est que plus c'est sale, plus je me sens vivante.
Quand il m'a appelé jeudi soir, je sortais de la messe du soir avec ma mère. Avec les téléphones portables, je joignable partout, tout le temps, je n'arrive pas à m'y habituer. Il a une belle voix, Béranger. Je ne savais pas que c'était son fils. J'aime quand c'est propre. J'ai tout nettoyé. Il n'y a plus de traces. J'aime quand c'est propre. Sur Facebook, Blackbird a Zoé. Ça fait bizarre d'être la nuit dans la même maison que son père. Je sens que ça va même faire un de collection. Il parle pas beaucoup. Il m'a posé aucune question sur moi depuis que je suis avec lui. Mais on se ressemble. J'ai ses yeux, son nez, tu sais le petit pli là, au-dessus de la bouche. On a le même. C'est le doigt de l'ange. Zoé, l'amoureuse de Blackbird. Mon amour, j'ai mal au cœur. Je viens de manger la boîte de 11 Kinder Maxi toute seule. J'ai mal au cœur, ça me fait du bien. Le Kinder Maxi, c'est comme une drogue. T'en manges un, t'en manges deux, t'en manges 11. Alors que tout ce que tu recherches, c'est la sensation du premier. Tu te souviens? J'avais 13 ans. Mes parents étaient partis en week-end. C'est toi qui m'as initié, mon amour. Dans la nuit du samedi au dimanche, on est monté sur le I Have a Dream, un voilier à la marina qui n'était même pas à nous. Tu m'as dit de fermer les yeux et d'ouvrir la bouche. C'était pas facile de garder l'équilibre sur le bateau avec les yeux fermés, j'avais envie de rire. Quand tu m'as posé délicatement un carré du Kinder sur la langue, j'ai tout de suite senti, reconnu le goût inimitable de l'huile de palme. C'est la même qu'il y a dans le Nutella. Tu t'es approché de moi, tu as posé tes lèvres sur mes lèvres et on s'est fait plein de bisous avec au Kinder. J'ai envie de vomir. J'ai l'impression d'être grande avant d'être grande. Pourquoi tu ne réponds plus à mes messages? T'es où? Je te vois plus sur Facebook. Mes parents, quand je suis rentrée du lycée jeudi, ils m'attendaient dans la cuisine, ils avaient tous les deux des têtes. Ah, on aurait dit que quelqu'un était mort. C'est la première fois que je voyais papa pleurer. Ils sont inquiets, ça fait 3 jours que je ne suis pas sortie de ma chambre et que je n'ai pas ouvert les volets. Je me suis coupé les cheveux toute seule. Maintenant, je ressemble vraiment à Louise Brooke, tu vas adorer. C'est bizarre, j'ai rêvé que ton père t'avait tué. Au fait, samedi, Julia, elle nous invite à une piscine party. Ses parents, ils sont à Saint-Barth. J'ai envie de faire l'amour. J'ai mal au cœur. Elles sont pas chez toi, mes boucles d'oreilles, je les trouve plus. J'ai l'impression d'être grande avant d'être grande. J'ai pas peur de mourir, mon amour. Devant moi, il y a un tas avec 250 paquets papier de Kinder Maxi. Sur Facebook, Blackbird a sa mère. Il est 20h30. Il m'a dit que demain, il m'emmènerait à la radio pour que je voie l'envers du décor. Je suis trop content. Là, on est au Zoo Walk Café sur le parking de la marina. C'est dingue le nombre de gens qui le connaissent et qui l'adorent. Tout le monde lui parle et moi j'ai tellement de choses à lui dire. Il me présente à personne, il n'arrive pas à venir s'asseoir à table avec moi. Moi je mange, je bois. J'ai mal au ventre. J'ai mal au cœur. Ça va le faire. Merci pour le virement. Maman, je t'aime. Pascal Roch. Chaque fois c'est la même chose. Quand je dois me faire un shampoing le lendemain, j'arrive pas à me coucher. Je tourne en rond, je fume des clopes. Une des amies de la mère de Blackbird. Mais demain, le shampoing, je ne peux pas y couper, c'est l'anniversaire de sa mort. Ce que je supporte pas quand je me fais un shampoing, c'est que je perds mes cheveux par poignée. Ça, c'est le stress. Et puis, ça prend des plombes avec ma tignasse. Il me faut une clope. Ça, c'est le stress. Il y a toutes les phrases des chacals qui me reviennent. Ouais, des chacos, je sais rien, moi, je ne vais pas mettre Capello. Enfin, toutes les saloperies qu'elle entend à longueur de journée. Moi, je suis pas mère, c'est un choix. J'ai moi, des enfants, j'aurais pu en avoir 3, 4, mais bon. Ce qui est bien, c'est que j'ai pu continuer à fumer peinard. À sa place, je me serais déjà tiré une balle. Madame 1, la vie continue. Il me faut une clope. Madame 2, tu le voyais pas souvent de toute façon. Je veux une clope. Madame 3, tu vas pouvoir t'occuper de toi maintenant. J'ai envie d'une clope. Madame 4, tu as une petite mine. Tu manques pas de magnésium. Il est minuit, putain, j'ai plus de clope. Madame 4, c'est encore ça, mais ça fait presque 1 an, non. Tu nous ferais pas une petite déprime, toi? Il livre des clopes sur Internet. Madame 5, il était mignon en plus. Ah, il me faut une clope. Madame 6, t'es vachement sur toi en ce moment. T'es pas à l'écoute des autres, hein. Il me faut une clope. Madame 7, il faut pas blâmer une contrariété. Non, il me faut une clope. Arrête de voir le verre à moitié vide, dit Madame 7. Il me faut une clope. Madame 7, on a d'autres, des enfants, il faut que tu tiennes bon. Il me faut une clope. Madame 8, je préfère ne pas te voir en ce moment, je ne vais pas quand t'es malheureuse. Ils vendent des clopes aux Zoo Rock. La banquière, présentez-moi l'avis de décès et je vous coupe la carte bleue tout de suite. Mais non, je peux pas aller là-bas. Moi, je ne peux pas fermer le compte si je n'ai pas la signature de votre fils.
Moi, je ne peux pas fermer le compte si je n'ai pas la signature de votre fils, mort ou pas mort. Putain, il me faut une clope. Madame Neuf. Et puis, on va pas se mentir, hein, c'était un gamin difficile. Bon, il me faut une clope. Il me faut une clope, il me faut une clope. Non mais là j'ai arrêté depuis un mois, mais c'est trop con, ça serait trop con de craquer. Demain pour l'anniversaire de sa mort, je me colle un patch. Sur Facebook, Blackbird à sa mère, il est 1h du matin. J'ai envie de lui parler, mais j'ai peur de lui déluguer et vomir dessus. Il m'a pas calculé depuis le début de la soirée. Je crois que je vais vomir. Mais t'inquiète pas, maman, ça va le faire, je t'aime. Roméo, dit Blackbird, en rentrant chez Béranger, dit son père, après le dîner au Zoo Rock Café, avait vomi, tellement vomi qu'il n'avait plus rien à vomir. Au milieu du salon, il s'était endormi dans sa déception. Le matin, Béranger, dit son père, était passé au-dessus de lui pour ouvrir la baie vitrée arrondie et mettre en marche l'aspirateur de la piscine en forme de guitare. Il avait exigé que Blackbird brique le salon et l'avait congédié dans sa chambre. Allongé tout le jour, incapable de dormir, incapable de bouger, il avait trouvé la force de se lever quand son père, dit Béranger, avait claqué la porte de la maison pour aller à la radio. Puis il était descendu dans la cuisine et avait mangé un croque-monsieur micro-ondable, tout seul, comme un con. Il s'était demandé ce qu'il allait faire aujourd'hui, tout seul, comme un con. Il avait alors eu la brillante idée de nettoyer les plants d'herbe de son père pour aller les vendre devant la poste à Gosier, tout seul, comme un con. Un politicien chez sa maîtresse une semaine avant les élections régionales. Comme disait Platon, lorsque les pères s'habituent à laisser faire les enfants, lorsque les fils ne tiennent plus compte de leurs paroles, lorsque les maîtres tremblent devant leurs élèves et préfèrent les flatter, lorsque finalement les jeunes méprisent les lois parce qu'ils ne reconnaissent plus au-dessus d'eux l'autorité de rien ni de personne, alors c'est là, en toute beauté et en toute jeunesse, le début de la tyrannie. À elle, Mon chauffeur m'attend, j'ai 10 minutes pour te faire jouir. à lui-même. Aujourd'hui, nous devons faire preuve de compassion et de solidarité. Nous avons, sur la décision et sur celle du préfet, mis en place une enquête sans merci. À elle, Tu m'excites. à lui-même. J'ai une pensée pour la victime, pour sa mère. À elle, J'ai rêvé de ce coup de rein toute la nuit. à lui-même. Pour son père, sa tante, ses tantes. À elle, Oh, j'adore ta peau. à lui-même. Ses frères et ses sœurs, ses demi-frères et demi-sœurs, ses quasi-frères et quasi-sœurs, ses grand-mères. À elle, Oh, faudra pas que je me plante. à lui-même. Ses collègues de la maternelle. À elle, Oh, tu sens bon. à lui-même. De l'école primaire, du collège et du lycée, sans compter tous ses voisins. Oh, tu me rends fou. À lui-même. Ses amis et ses alliés. À elle, Enlève ta jupe, c'est chiant. à lui-même. Avec 45 meurtres commis en 2015. À elle, Oh, c'est bon ça. à lui-même. 7 depuis le début de l'année 2016. À elle, Oh, ta bouche. à lui-même. La Guadeloupe est la région la plus dangereuse de France. À elle, Retourne-toi. à lui-même. Je ne resterai pas impuissant face à une violence qu'il est difficile de combattre. À elle, Oh, j'aime tes hanches. à lui-même. Il faut au moins 70 policiers et gendarmes de plus pour réduire les violences de l'île. À elle, Oh, c'est joli ça, c'est quoi, c'est à qui ça? à lui-même. Face à une telle tragédie, je vous le dis, la Guadeloupe doit être forte. À elle, Oh, j'ai envie de te faire mal. à lui-même. Elle doit être grande et les autorités de la région fermes, À elle, comme moi. hein. à lui, Nous le serons. à lui-même. J'en profite pour féliciter les forces de l'ordre. À elle, T'aimes les fessées, hein? à lui-même. Qui ont accompli un travail exemplaire. À elle, Chut. Je pense notamment au commissariat du Moule. à elle, Allez, lâche-toi. à lui-même. Je pense aux pompiers de Petit-Bourg. À elle, Allez, carburez. à lui-même. Je pense à l'agglomération des Abîmes, toujours sur le coup. Je pense à la communauté. À elle, Aïe. à lui-même. Des communes de Basse-Terre. Je pense enfin aux assurances Colombo, À lui-même. partenaire officiel de ma campagne. À elle. Oh, je suis bon. À lui-même. J'ai mal à ma Guadeloupe.
Ensemble, luttons contre l'obésité. N'oubliez pas vos 5 fruits et légumes par jour. Dimanche prochain, votez pour une Guadeloupe bien dans sa tête. Pour une Guadeloupe bien dans son corps. Pour une Guadeloupe bien dans ses baskets. À jeudi, ma puce. Il chante. La Guadeloupe Carpathie a dans mauvaise direction. La Guadeloupe Carpathie a dans mauvaise direction. La voix. Comme un con, dans une salle miteuse du commissariat de Pointe-à-Pitre, Blackbird en garde à vue attend Béranger, dit son père. Tout seul, comme un con. Il s'est fait arrêter avec 14 grammes sur lui. Il est 21h, il s'assoupit. 22h20, 22h22, 22h23. Béranger, alcoolisé, fait son entrée au commissariat. Il est comme un poisson dans l'eau, retrouvailles avec les gendarmes, accolades, éclats de rire, tintements de verre, amitié franche et virile. En 3 clins d'œil, 4 bouteilles de vin et 20 grammes d'herbe, Béranger endort ses camarades et libère son fils. À peine sorti du poste, Béranger pousse Blackbird dans les escaliers d'un immense coup de pied au cul. Blackbird se relève, Béranger lui met un coup de poing dans le nez, le soulève par le col, le plaque contre le mur et lui aboie dessus. Elle est crainte. Béranger tente de se dégager, lui crachant au visage. Blackbird pose doucement sa tête sur l'épaule de son père. Les bras ballants, Béranger, surpris, reste impassible. Après un moment d'absence, il reprend ses esprits, empoigne son fils par le col et le traîne jusqu'à la voiture. La voix. Sur Facebook, Blackbird à sa mère. Papa, il a un sacré caractère. Je ne sais pas si j'ai envie de lui ressembler. Il ne m'a pas encore emmené à la radio. Je ne lui ai pas encore dit que j'avais enregistré un titre. Mais c'est juste une question de timing. Ce serait le rêve qu'un jour il le passe dans son émission. C'est cool, c'est cool. Ça va le faire, maman, je t'aime. Sur Facebook, Blackbird à Zach. J'ai envie de rentrer à la maison, je suis pas sûr que ça va le faire. Gros. Un artiste plasticien. J'aime la vie. J'aime la mort. Pour moi, la mort n'est pas. Une toile en gestation qui sera exposée à la préfecture de Basse-Terre dès la rentrée. Quel acte le plus philosophique, le plus psychanalytique, le plus psychédélique, le plus éco-politico-biblique que de prendre la décision de tuer son fils. Beaucoup de gens disent sur un coup de tête, dans un moment de colère ou tout simplement par impatience: j'ai envie de te tuer, elle va me tuer, je l'aurais bien tué, si je l'avais tué, je te tue, tu me tues, par la barbichette, etc., etc. Mais peu de gens le font. Là, il fait ce qu'il dit. Il dit ce qu'il fait. En sus, je prends la décision de le faire pour toi, parce que je suis ton père. En filigrane, je te montre l'exemple. En subliminal, je ne suis pas comme tous ces PD de pères qui se font tuer de manière symbolique, entendons-nous, par leurs fils qui ont soif de prendre le pouvoir sur leurs géniteurs. Loin des péridurales d'un monde stérile qui a peur de souffrir, cet homme a bravé les tabous de notre société. C'est un acte de générosité que d'offrir son fils en pâture à son public amateur de pornographie. Ainsi, il se rapproche de Dieu. Dieu lui-même n'a-t-il pas bravé les tabous pour laver les hommes de leurs péchés en sacrifiant son propre fils? Jésus, pour ceux qui ne connaissent pas, sur l'autel AUTEL des péchés de l'humanité. Béranger en direct sur Énergie. Toutes les auditrices qui ne portent pas de culotte ce soir, à tous les petits culs, à tous les gros culs, à toutes les salopes qui s'assument, je lève mon verre bien haut et je bois du sec. J'ai mal au monde, vous êtes en irrespect. On a une petite bite au standard qui vient pleurer tous les jupons de papa. José, des portos alors? T'es encore tombé sur une morue. Excuse l'humour. José, ici, c'est pas l'armée du salut. Alors tu prends tes clics et tes claques et ta petite bite et ton couteau et tu vas faire un câlin à Ama et tu libères le standard, bordel à queue, tocard. Le prochain, il a intérêt à relever le niveau. Alors c'est qui? Jennifer? Ça sent le string papillon, tout ça. Allez, jingle pub, on voit la purée de Tony. Moi, je fais un brin de causette avec Jennifer. Papa est là, c'est irrespect.
Bon, on va pas se mentir, Jennifer, t'es cocu, mais t'inquiète ma poule, ton bonhomme, il t'a dans la peau. D'ailleurs, comme disait Spinoza, certains hommes aiment tellement leur femme que pour ne pas l'user, ils s'en servent, et ils se servent de celle des autres. Je te laisse rêver là-dessus, dis à ton mec de mettre un préservatif sur le bout de sa queue quand il sort copuler au clair de lune avec une copine. Mais voulez-vous coucher avec moi ce soir, Lady Marmelade? Ça veut dire lève tes culottes, c'est moi qui pilote, vous êtes dans d'irrespect. Bon, bah oui, Jennifer, si tu veux que ton gars, il ait des pensions à payer dans une loupe, eh ben, préservatif, c'est obligé. Allez, 2 préservatifs. Offert au premier PD qu'appelle. Elle est pas belle la vie, et après on va dire que je suis homophobe. Allez, d'irrespect, à vous. Jennifer, l'esthéticienne. Ça fait 2 jours que je sors pas de mon lit. Les enfants, j'arrive plus à les emmener à l'école. Prépare à manger, c'est la grande qui le fait. Je m'appelle Jennifer. Depuis 1 an et demi, je m'appelle Jennifer. Ma mère, elle m'a appelée Sylvie. Mais pour lui, je suis Jennifer. La première fois que je suis passée à l'antenne, je lui ai dit « Moi, c'est Sylvie. C'est moche, il m'a dit. Les Sylvie, elles sont frigides. Toi, t'as une voix à t'appeler Jennifer. » Ça fait 1 an et demi que je me bats pour changer mon prénom sur ma carte d'identité. Ça me prend toute mon énergie. J'ai arrêté les cours à l'auto-école. De toute façon, il a une moto. J'ai dit à ma mère qu'on était ensemble, elle ne croit pas. Un jour, il viendra me chercher après son émission de radio. J'entendrai sa moto au loin, je descendrai les escaliers 4x4. Les enfants, c'est pas un souci. Tia, elle a 8 ans, elle peut gérer la maison toute seule. Puis la nuit, ils dorment. Ils ne se rendent pas compte que je ne suis pas là. Je monterai derrière lui, je collerai mes seins contre son dos, on ne se dira pas un mot. Ça fait 2 jours que je ne sors pas de mon lit. Mes enfants, j'arrive plus à les emmener à l'école. J'entends plus sa voix, je ne peux plus l'appeler le soir à la radio, je ne sais plus comment je m'appelle. Pourquoi il nous a fait ça, son fils? Je le connais, mon homme. Il ne fera pas de mal, il ne ferait pas de mal à une mouche. Le petit, il a dû le mettre son père à bout, sinon ça n'existe pas, ça, dans la vraie vie, ça. Et puis c'est qui trinque? Moi. Si sa mère, elle avait su le tenir, il n'en serait pas là. Mon homme, il termine sa garde à vue dimanche. Je vais mettre mon short en jean, mes baskets compensées jaunes, mon string papillon, en haut mon bustier rose. Oh non, je vais mettre la robe de Tia qu'elle a eue pour son anniversaire, elle est trop grande pour elle. Je l'attendrai devant le commissariat. J'aurai mon bébé dans les bras et Tia portera une valise avec toute notre maison dedans. On montera tous les 4 sur la moto et en route pour la vraie vie. Mon bébé, il s'appelle Béranger. Comme Béranger. Sur Facebook, Blackbird à Zoé. Ce soir, j'ai déconné. J'ai envie d'être dans tes bras. T'es habillé comment? J'aurais bien un Kinder, un Maxi là maintenant tout de suite, avec toi. Dans une semaine, ça fera 3 ans et j'aime de plus en plus manger des Kinder avec toi. J'ai vu la dernière photo que tu as postée sur Facebook. Tu ressembles à Brice Brook, t'es belle. J'ai déconné ce soir. Là maintenant, tout de suite, j'aimerais bien avoir 7 ans et être dans mon lit parce que j'ai pas le droit de regarder la télé le soir. Couché, bien bordé, j'entendrai la musique des films muets que ma mère regarde dans le salon. Et moi, pendant ce temps, je basculerai tout doucement dans mes rêves. Je te dis que ma mère, elle, était fan de Brice Brook. Quand on est tous les deux avec mon père, on me demande tout le temps si je suis son fils. On se ressemble tellement. Il reste toujours vague. L'autre jour, il a dit à un mec que j'étais son stagiaire. J'ai éclaté de rire et puis j'ai envie de pleurer en même temps. Il me dit que quand on est une personne publique, on doit rester discret sur sa vie privée. Alors, c'est notre petit secret à tous les deux. Puis c'est facile de brûler les pistes parce que je ne porte pas son nom. Ce soir aux Europe, j'ai déconné. Devant tout le monde, je l'ai appelé papa. Bon, je vais bientôt rentrer, je t'aime. La voix. Ce soir-là, au Europe Café, à la Marina du Gosier, il fêtait ses 50 ans, Béranger. C'est le soir que Blackbird avait choisi pour que le monde sache que son père avait un fils. Blackbird était là, posé dans un coin comme un meuble. Il sirotait tiponche sur tiponche. C'est le soir que Blackbird avait choisi pour sortir de l'ombre. Il observait la cour des piques-assiettes autour de son père. Ils étaient tous défoncés par l'alcool et la cocaïne. Pris dans le tourbillon des hypocrites, Béranger, rempli de lui-même, parlait très fort, s'adressant à tout le monde et à personne, surtout pas à son fils. À minuit, Blackbird, rempli de rhum, pète les plombs, coupe le disjoncteur, plus de musique, tout le monde dans le noir. Ivre mort, il sort un briquet de sa poche, éclaire son visage et murmure un « Happy birthday, papa ».
Personne ne réagit à son coming out. Les invités sont occupés à chercher des bougies, à remettre la lumière, à profiter de l'obscurité pour se peloter, à fouiner dans leur playlist sur leur téléphone pour relancer la soirée. C'est comme si ce moment-là n'avait pas existé, sauf pour Béranger. Le lendemain, Béranger en direct sur Énergie. Salut les fils de... Pas de gros mots à l'antenne d'ailleurs. Ne cassons pas du sucre sur le dos des putes qui ont la vie belle épine du pied de l'humanité. Un gros bisou à toutes les putes de carénage en plein travail ce soir. Vous êtes dans qui respecte. Ce soir, j'ai un coup de gueule perso à passer. C'est pas dans mes habitudes, mais là j'ai vraiment chopé les boules. À tous ceux qui se disent journalistes, j'ai envie de vous dire, vérifiez vos sources les gars, vous pouvez faire beaucoup de balles. Alors quand je vois ma gueule à la une de vos torchons avec écrit Béranger papa et ça sans un coup de fil d'un confrère pour vérifier l'info, ça me donne envie de gerber. Puisque vous me la demandez pas, la vérité, je vais vous la donner. Ce gosse c'est un stagiaire qui fait un BTS audiovisuel en alternance rock. Il est toujours derrière mon cul à la radio quai. Je sais pas ce que je représente pour lui, mais il prenait un truc sur moi, ça c'est clair. Moi je fais rien du tout que lui montrer les ficelles du Mickey, mais c'est tout, stop, terminus, tout le monde descend, fin de l'histoire, love, on the beat, Gainsbourg. C'est d'irrespecter, toi, journaliste, fais ton métier, les vaches seront bien gardées. Béranger gueule et relève péniblement sa moto. Bruit de clé dans la serrure, il est 22h47. Ce soir, il est explosé par la feuille de cannabis. Son visage a été cabossé par un mari jaloux. Il est dérangé par le rhum. Béranger voit Blackbird dans les ruines de son salon. Il gueule, donne un coup de poing dans la table basse qui se brise en deux. Il est chaud, il a envie d'en découdre. Blackbird se recroqueville sur le canapé. Béranger l'attrape par la ceinture. Blackbird résiste, lui met un gros coup de pied dans le ventre. Béranger tombe dans les bris de verre. Comme une furie, Blackbird se jette sur lui, dire avec des coups les mots qu'il n'a jamais pu dire, et dans une seule respiration, il le tabasse, le cogne à la poitrine et au visage, le roue de coups. Béranger se défend comme il peut. L'arcade sourcilière en sang, le nez cassé et le souffle coupé, il parvient à se relever malgré la force démesurée de Blackbird. Béranger décolle Blackbird de sa poitrine et le fait voler dans la piscine en forme de guitare. Blackbird boit la tasse, il s'étouffe. Béranger siffle la fin d'une bouteille de rhum qui traînait sur le bar pour remettre ses idées en place. Les yeux brûlés par le chlore, épuisé, affaibli mais la rage au ventre, Blackbird sort de la piscine et comme un taureau, il fonce tête baissée vers son père. Il glisse sur les bris de verre, se coupe en essayant de se relever et voit son père prendre la carabine au-dessus du canapé. Affolé, il rampe fébrilement vers la porte d'entrée, parvient à se redresser, serre fort son petit couteau dans sa poche et court pour s'échapper. L'ange Gabi. Qu'est-ce que tu fais là encore, toi? Il faut y aller maintenant. C'est l'heure du grand départ. En voiture, Simone. D'ailleurs, c'est quoi ton petit nom? Blackbird. Ah, ou les Beatles. Tu ne trouveras pas plus grand fan que moi. J'ai fait leur dernier concert en 66 à San Francisco, du caviar pour les oreilles. Et puis qui c'est qui a ramené John Lennon à la maison en 1980? C'est Bibi. Ah, là, je t'avoue que j'ai eu une prime. Saint-Pierre, il me mangeait dans la main. Depuis, je me repose un peu sur mes lauriers, j'ai plus envie de bosser. Allez, action, bonhomme, tu peux pas rester là. Je fais connerie sur connerie, je suis pas concentrée. Tiens, Michael Jackson, il est mort en quoi? En 2009. Ben, j'ai toujours pas réussi à le pécho. Il flotte, il me nargue, il disparaît, il apparaît, il se fout de moi, quoi. Je perds des points, bonjour le passeur d'âme, v'là l'ange déchu, quoi. Saint-Pierre, il a été radical. Si d'ici 2 ans, je le ramène pas là-haut, ma retraite, Tintin. T'as pas une clope? Non, laisse tomber, il faut qu'on bouge. J'ai envie de me remettre en selle. Un esprit sain dans un corps sain. Il est quelle heure? Putain, j'ai aucune notion de temps. Lâche ta montre d'ailleurs. Et puis ton portable. On n'a pas la 3G là-haut de toute façon. Au début c'est coton, je te dis pas. Mais au niveau du spirit, bim, t'arrives direct au chakra 12. Tu voyages léger, hein? Un slip, une brosse à dents et t'es bon. T'as des allergies alimentaires? Oreiller ou traversin? T'es plutôt sucré ou salé? Tu crois en Dieu? Moi j'en sais rien. Ah, il est toujours enfermé dans son bureau ou en déplacement. Inaccessible le gars.
Bon, on y va, chouchou, je vais me faire tirer les oreilles, moi. Il t'a tiré dans le dos, ce con. Eh, franchement, depuis la mythologie grecque, j'ai jamais vu ça. Le dernier en date, c'est Zeus. Super bonhomme. Ah non, il y a eu Marvin Gaye. Toi, t'es déjà une star. Un gamin qui est tué par son propre père, tu marques des points directs. Ils t'attendent tous là-haut. Allez, on y va, mon grand. Tu dis au revoir à tout le monde? Ah, ça me rappelle ta rentrée en maternelle. T'avais été courageux ce jour-là. Allez, tu prends une grande respire, on compte jusqu'à 3 et tu lâches les prises. 1, 2, pareil que tu touches un peu de la gratte. Ah, ils t'attendent tous là-haut pour le bœuf. Il y a Ginny, John, Jim et Bob. Ils sont chauds, les gars. C'est l'histoire de Roméo, dit Blackbird, une semaine avant ses 18 ans. Il avait décidé de s'appeler Blackbird Roméo en écoutant la chanson des Beatles. Ce soir, pour la plupart, vous connaissez chacun et chacune de ces lecteurs et lectrices, mais je vais quand même les présenter. Honneur aux dames, Danieli Francis. Ariel Bloch. José Exelis. Invité mystère, de passage à la Martinique, Michel Richard. Éric Delors. Alors j'en profite aussi pour vous dire que ce soir nous avons découvert deux textes qui ont déjà commencé à marcher tout seuls, si j'ose dire. Ils se sont mis sur leurs deux petits pieds. L'un a déjà été créé, l'autre a été primé. Maintenant, il a déjà été créé aussi sous des formes intermédiaires, je dirais. Mais, il y en a d'autres. Le concours de TC a eu la chance de recevoir pas mal de textes et nous avons l'intention de vous faire découvrir aussi ceux qui n'ont pas été primés ou en tout cas mis en lumière par le concours. Donc, dans les temps à venir, restez à l'écoute, restez branchés sur notre page Facebook, etc. Nous allons vous faire découvrir, comme ce soir, des extraits de ces textes de valeur, mais qui, hélas, n'ont pas été primés, puisqu'il n'y avait pas de prix pour tout le monde. Seulement, ce sont des textes de qualité, et je vous invite à les découvrir. Voilà. Juste un petit mot. Avec Alfred Alexandre, on envisage donc pas que avec Alfred, avec TC Caraïbes, l'éventualité que des textes de TC Caraïbes viennent aux soirées d'été en Luberon que je dirige et qu'on a créé, que je dirige donc depuis 27 ans, et dans l'idéal que ce texte ou ces textes choisis puissent après aller au Festival de Lignon. Donc c'est le rêve qu'on est en train de caresser en ce moment. L'importance que ça a, ces textes. Et la règle que j'aime beaucoup, en tout cas sur l'été, c'est un petit peu que la première fois qu'est venu Ariel Bloch, puis après j'ai encore un mot très court, mais c'est que le texte, lorsqu'il est présenté sur l'été, n'a jamais été joué. C'est-à-dire que l'auteur, pour la première fois, entend son texte dit par des comédiens. Et la dernière chose, c'est un petit détail, mais qui a son importance, Marius Gautin, qui a été un moment avec les Caraïbes, a aussi été président des soirées d'été en Caraïbes pendant 2 ans et demi, et on a fabriqué un rêve à tous les deux, c'est pour ça que je le cite, que j'essaye de continuer, qui est un pont poétique, politique et utopique entre le Luberon et la Caraïbe. Voilà, merci en tout cas. Bien voilà. Merci beaucoup. N'oubliez pas d'acheter des livres.
Ça aide Ça aide les l'association auteurs. à remplir les caisses et adhérer éventuellement à l'association. Voilà, merci beaucoup. Et à envoyer les textes à l'association si vous écrivez. Si vous écrivez Voilà. ça. Merci beaucoup, à bientôt.